Bon, an da gontañ all peogwir on aze. Setu Théophile ha Maivon oa chom bas-bolazeg. Bas-bolazeg. Théophile oa treut 'vel ur gioc'h. Ha Maivon oa teñv a-walc'h o pezh-feskennoù dezhi, ya, met o plac'h koant oa memes tra. Ha Théophile a ra dezhi alies Ma, Marivon, te 'peus kresket memes tra, ret 'vefe dit kastiñ un tamm bihan. Oh, peur, ro peur din. Bon, tremen a ra an amzer, paseet Nedeleg, paseet de ar bloaz, de kent ar bloaz, ha krog ar soldoù 'barzh Montroulez. Bon, Théophile, penaos 'ran da Montroulez? Da Montroulez d'ar petra? D'an sol marv mare a soldoù zo ha poent eo dit cheñch da roched, memes hañv zo ganit 'vit mont d'an enterrement, 'vit mont da c'hoari bouloù ha tout, poent eo dit prenañ un all. Ha me pren o slipoù peogwir 'm eus kresket ha tout, allez, mont a ran. Setu Théophile ha Marivonne 'ba Montroulez. Aet e oant da Jehan da gentañ. E Jehan a kad Théophile div roched, ya. Met Maivon ne gae ket brageier 'viti. Re, re, re deñv oa e feskennoù. Setu oant aet da Leclerc goude. Oh, netra. Ha Théophile a dezhi ma n'on ket zouet da reer bremañ zo eno moissonneuse batteuse e evel gant moissonneuse batteuse oh te te ra gwad oui dañ se zo gwir memestra setu benn ar fin a kavet slipoù memestra 'barzh Montroulez memestra deus an noz neuze oan aet d'o gwelet ha Théophile Théophile commence ya Lâret a rae dezhi alies da reer zo 'vel ur moissonneuse batteuse, poent eo dit kasier. Setu pe oan 'ba ar gwele. Théophile commence oh ma moumounig, ma zousig, deus amañ, ro pok din 'ta. Ho pok? Ne rin ket 'vat. Ro peur din. Oh, ma moumounig, te zo koant memestra. Petra zo aet ganit? Petra zo aet ganin? 'Meus ket c'hoant da lakaat moissonneuse batteuse da labourat 'vit ho tamm goloenn dister.